Хааскаҕа түһэрбэтибит дьэрэ хаала Өймөкөөн сиригэр тиийэн ким баҕарар ыйыттаҕына эһиги кимнээҕи саамай тумус туттаҕытый, киминэн киэн туттаҕытый диэн боппуруоска биллэн турар биһиги ытык кырдьаҕас киһибит Николай Осипович Кырбаһааҥкыны ааттыыллар уонна ону тэҥэ Улуу Өксөкүлээх Өлөксөйү. Бу биһиги ыраах хотугулуу-илин сытар Магадан улууһун хонноҕор сытар улууска Өксөкүлээх Өлөксөй сэттэтэ тиийэ сылдьыбыт тапталлаах иккис дойдум диэн бэйэтэ хаста эмэтэ үгүстүк билиммит сирэ буоларынан уонна бу дойду дьылҕатыгар олох сүппэт үтүө өҥөлөөҕүн уонна үчүгэй кэрэ өйдөбүллэри хаалларбытын Өймөкөөн дьоно хаһан даҕаны умнубаттар уонна умнуохтара суоҕа дии саныыбын. Бу кини Өймөкөөҥҥө сэттэтэ бара сылдьыбыта. Ити эттэххэ дөбөҥ айан. Холобур, ыйы ыйдаан, сороҕор атынан, сороҕор сатыы, элбэх этэрбэс тиҥилэҕэ алдьанан, элбэх сылгы туйаҕа эмтэрийэн тиийэр сиригэр кини адьас күүстээх, бэйэтин билиммит кыахтаах дьоннор эрэ сылдьар сирдэрэ. Ону кини ол тиийэрин ааһан өссө төннөр буоллаҕа дии, ол сириттэн төннөр. Ону наһаа үгүс уйаара-кэйээрэ биллибэт куталаах уустук уоллардаах толооннору, дохсун сүүрүктээх үрэхтэри, өрүстэри туораан, аны устата биллибэт сис хайалары уонна суорба таас хайалары биир саамай оттон көстүүбүт ол суорба таас хайалар буолаллар. Олору туораан элбэхтэ хонон, өрөөн тиийэр сирэ киниэхэ олох саамай күндү сир буоларыттан биһиги Өймөкөөн дьоно оттон саамай улахан киэн туттубут буолар буоллааччы. Кини онно мээнэ барбат. Кини аан бастаан ол онно тиийитигэр Кырбаһааҥкын атыыһыт суруксутунан тиийэр. Онно тиийэн эдэр, үөрэхтээх киһи, сайаҕас киһи дьоҥҥо барытыгар сөбүлэтэр, ону Өймөкөөн дьахталлара киниэхэ анаан өссө ырыа хоһуйаллар. Кокуоралаах муруннаах, бэйэ туох диэн этэй, куударалаах баттахтаах, үтүөкэнин баҕаһын Кулаковскай суруксут диэн. Ону Людмила Рясовна наһаа үчүгэйдик нууччалыы переводтаабыта. Нос горбинкой сам кудрявый, до чего же хорош писарь Кулаковский диэн. Ырыаҕа ылламмыт киһи буоллаҕа дии. Уонна мин билигин бутук диэн саныыбын. Кини Өймөкөөҥҥө тиийэн туох Өймөкөөҥҥө сылдьыбытын туһунан ахтыы элбэх. Саамай элбэх ахтыыны, саамай оруннаах ахтыыны оҥорбут киһибит Сергей Егоров диэн үөрэппит оҕом наһаа үчүгэй талааннаах краевед биһиэхэ үөс олорон ааспыта. Ол кини дьэ хасыһан кини саҕана кырдьаҕастар үгүстэрэ тыыннаах этилэрэ инньэ гынан ахтыы бөҕөтүн хомуйан сүрдээх үтүөкэннээх матырыйаалы Өксөкүлээх Өлөксөй Өймөкөөнү кытта сибээһин туһунан хаалларан барбыта. Түҥкэтэх үөрэхтээх киһи суоҕун да кэриэтэ сиргэ дьэ бу Өксөкүлээх айар тыл аҕата, куоракка аата-суола биллибит киһи, куоракка булуо дуо, Саха сиригэр аата-суола киэҥник биллибит киһи бу Өймөкөөҥҥө туспа миссийэлээх киһи тиийбит эбит дии саныыбын. Кини аан бастаан дьэ ол кини тиийэрин туһунан оттон наһаа элбэх ахтыы баар. Хайдах курдук дьон кэтэһэллэрин, хантан эрэ тиийэн чугас иһэрин билэ охсоннор анаан көрсүһэллэрин, мустан дьэ кини хоһооннорун, кини кэпсээннэрин, куорат олоҕун туһунан сырдатыыларын, кини олоҥхолорун, кини бэйэтэ дьиктилээх дьону кытта алтыһыытын барытын өйдөөн, сапка тиһэн, уһун кыһыны быһа, нөҥүө кыһыны быһа, онтон бу үйэлэртэн үйэлэргэ бэриллэн истэҕэ дии кэпсээн оҥостор, ол оннук күндү киһи этэ. Ол иһин киниэхэ киһи сүгүрүйэн сүгүрүйэр киһитэ буолан, оттон бастакы саха интеллигенин сырдык обраһын кини тиийэн көрдөрбүтэ илэ бэйэтинэн. Биһиги биллиилээх уруйааччыбыт Николай Чысхаан оҕо сылдьан киниэхэ сирдьит буолар. Ол Агыйкааҥҥа тиийэр сирэ буоллаҕына Хаабыскайдарга мин эһэм аахха тохтуур. Биһин эһэм Баһылай оҕонньор. Уонна Чысхаан Ньукулай аҕата Махсыым оҕонньор бииргэ төрөөбүт бырааттыылар. Дьэ, ол иһин мин ийэм үөрэҕэ суох саха эмээхсинэ саамай киэн туттан кэпсиир кэпсээнэ буолар этэ. Мин Өксөкүлээххэ элбэхтэ чэй куппутум диэн. Ол оннук хайдах эрэ үтүө өйдөбүлү хаалларбыта уонна да кини хоһооннорун да кэпсиир этэ, ол гынан били үөрэҕэ суох киһи буолан ордук сир иччитин, оһох иччитин, ийэм тустарынан ити сүрдээх интириэһинэй кэпсээннэрин дьэ ону өйүгэр хаалбытын наар кэпсээн оҥостор буолара. Хотун аһата сылдьыҥ Кулаковскай Өксөкүлээх кэпсээбитэ бу кэччэҕэй ыалы хайдах курдук дьиэ иччитэ накаастаабытын иһин диэн дьэ ол кэпсээн айаҕын уһуттан түспүт буолара. Оттон Чысхаан Ньукулай буоллаҕына онно эдэр кыра оҕо оҕо ону улаатан эрэр уол ону сирдьит киһи буола сылдьан дьэ кини Кулаковскай хоһоон аахпытын кэннэ киэһэ улассан чүмэччи сырдыгар уһун ньолбоҕор хара киниискэтигэр дьэ ол хоһооннору устар. Ол бу айар тыл абылаҥар мин бу киниискэттэн, бу хоһооннортон айар тыл абылаҥар киирбитим диэн бэйэтэ кэпсиир этэ уонна ол туһунан ахтыыларыгар да суруйан хаалларбыта. Өссө биир ахтыытыгар баар ол сирдьиттии сылдьан икки биэрэстэлээх олохтоох сэниэ киһи Иннокентий Заболоцкай диэн киһиэхэ сирдээн төннөн иһэн Төбүрүөн диэн күөлгэ уун утары тыыннаах өксөкүнү көрсөр. Ону бу биир күн икки өксөкүнү кытта алтыспытым мин олохпор хайдах эрэ олох умнуллубат түгэн уонна олох олоҕум суолун ыйбыт түгэн курдук күн бүгүнүгэр диэн сананабын диэн кини бэйэтэ да кэпсиир этэ, эмиэ ахтыыларыгар да баар. Оттон чуолкайдаан бу Өймөкөөҥҥө сырыыларын туһунан ол кини Өймөкөөҥҥө сылдьан оҥорбут үлэтэ элбэх, дьону сырдаппыт үлэтэ элбэх, ол Кырбаһааҥкыҥҥа да көмөлөһө сылдьан эмиэ суруксуттаабыта үгүс. Оттон айар үлэтэ онно ордук табыллан таххар эрэ буолан тахсар. Сиимчаан, Оротук, Таскаан игин диэн ити сахалар түөлбэлээн олорор бөһүөлэктэрэ отутус сылларга диэри Өймөкөөн сирдэрэ этилэрэ. Кини хаамай түгэх бүгүйэн сытар сиргэ бу туохха тиийэр, Сиимчааҥҥа тиийэн ол онно тиийэн ордук туспа кэрэ бэлиэ айылҕалаах, кыыс айылҕалаах сиргэ тиийэн дьэ ол онно айар үлэтэ олус тахсар. Эһиги билэҕит Сиимчааннааҕы дневниктарыттан төһөлөөх үгүс элбэх айымньыны онно суруйбутай, ону «Сайын кэлиитэ» диэн тылтан тиһиллибит музыка курдук ааҕыллар үтүөкэннээх поэманы кини онно суруйан турар. Дьэ ол онно айылҕа уһуктуута, өрүстэр хамсааһыннара, бу үөн-көйүүр, чыычаах, көтөр, сүүрэр, айылҕа маанылааҕа барыта уһуктан саҥарара-иҥэрэрэ олох бу хараххар баар мин бэйэм дойдубун туойар курдук холобур хананан туран ааҕабын киһи ис-иһиттэн долгуйан астынан ааҕар айымньыта. Дневнигэр буоллаҕына бэйэтин олоҕун туһунан ити дневнигин аахпыккыт кэмчитик кэпсиир аҕыйах этиилэринэн. Ол гынан баран хас биирдии строкатыгар кини хайдах курдук ыарахан олоҕу олорон иһэрэ барыта өйдөнөр, киһи сүрэҕин ортотунан киирэр. Ону ити мин санаабар кини айар үлэтэ ыарыыга, аччыкка бэринэн өлөрүттэн быыһаабыт курдук. Иннэ олоҕо икки өттүк өрүттээх. Бииринэн олох туох аччыгы, эрэйи умуннарар, өй-санааны уһугуннарар айар үлэ. Иккиһинэн буоллаҕына, күн ахсын тыыннаах хаалар туһугар күүстээх дьулуур уонна охсуһуу курдук холобур өйдүүбүн. Билиитэ, интириэһэ киэҥэ сөхтөрөр. Итиннэ нуучча классиката да баар, бэйэтэ айар хоһоонноро, айымньылара баар, научнай ирдэбиллэр, саха фольклора, оннооҕор ити туохтуур үүнээйи биһиэхэ туох диэн үүнээйи баар ымыйах диэн ымыйах нууччалыыта буоллаҕына копеечник горшковидный диэн ону биһиги саас ыраах баран дьэ ол хостоон тэбээн ыраастаан сууйан хатаран баран оттон биһи эрэ булуу да атын уустар эмиэ оннук таатталар игин оннук тутталлар дии. Үнтүрүтэн ытыйан баран күөччэххэ чохооҥҥо бу олох туохта аһара минньигэс үтүөкэннээх ас. Ол ону кини хомуйан анаан силистэри куоракка учуонайдарга көрдөрө иппитин туһунан бэйэтин архыыбыгар эмиэ суруйар ити туһунан. Оннук киэҥ көрүүлээх, оннук киэҥ интириэстээх киһи сылдьыбыта. Ону Симчаннааҕы үлэтин үрдүктүк сыаналаан 1924 сыллаахха балаҕан ыйын 11 күнүгэр кинини экспедицияҕа ыыппыт Бояров уонна Ойуунускай илии баттааһыннаах социалисти туох диэн «Автономная Якутия» диэн хаһыакка махтал ыйаах тахсыбыт эбит. Дьэ ол онно бу туох диэн нууччаттан киирбит тыллар сылабаардара үс сүүсчэкэ таабырын, 14 ырыа, тыһыынчаҕа чугаһыыр араас улуустарга туттуллар тыллар 200 өс хоһооно. Бэйи бу көрдүөх, буолуох диэтэххэ ити сүҥкэн дириҥ үлэ буоллаҕа дии. Ону кини ол аччыктыы-аччыктыы оннооҕор ол Мавра диэн ити киниэхэ көмөлөһөр дьахтара тириитин ынах тириитин ыт сиэбититтэн ытаан муҥнанар мин бэйэм сиэри хаһааммытым диэн анаһаа сиэри хаһааммытым диэн оннук балаһыанньалаах дьон ортотугар олорон дьэ оннук бэйэтэ оннук эмиэ балаһыанньаҕа олордо ити ити алтынньы ыйтан маай ый бүтүөр дылы дьэ ити ыарахан кыс дьыл буолан киниэхэ ааспыта. То ити аны уһугар тиийэн өссө мин өстөөхпөр даҕаны маннык сиргэ манныгы баҕарбаппын диэн суруйбута. Ити дууһа кыланыыта олох улахан эрэйи көрөн кини итинник этэр. Ол гынан баран бу бэйэтин олоххо баҕата, олоххо дьулуура уонна кыайан бу сир, бу кырыктаах кини дьылҕатыгар сир тугун айар үлэтин биһигэ буолар. Кэпсээ кэпсээ. Ону туох Сиэмчээнээҕи үлэтин чэ бу төннөн иһэн былаана дьэ төннөн иһэн онно Өймөкөөҥҥө дьэ дьону сомоҕолуур туох тупсуу ыһыаҕын тэрийэр. Ол ыһыах туһунан суруллубута элбэх, ол иһин мин ону наһаа сиһилии кэпсээбэппин. Ол гынан баран Чысхаан Николай Максимович Заболоцкай эмиэ ахтыылаах дии. Ол хайдах кини ол ыһыахха сылдьыбытын, эдэр уол хайдах дьону көҕүйэн сүүрбүтүн уонна кыһыл саһыл тириитин дьэ бу ыларым чугаһаата диэн үөрэн сүүрэн бэйэтэ этэринэн махчайан истэҕинэ кэнниттэн атын киһи кэлэн иилэ хабан ылбытыттан кырата хомойбутун, чэ ити туһунан дьон наһаа элбэх киһи мустубутун, кыл сэлээппэтин төбөтүгэр сэгэччи уурунан баран Өксөкүлээх оһуохай этэрин, ол аатырар сэргэлэрэ ити Кыйма Баһылайга Баһылай Уус бэйэтэ оҥорбут сэргэлэрэ биһиэхэ тураллар. Икки үс сэргэттэн икки хаалан турар, ол онно буоллаҕына туох бэйэтэ эмиэ оҥорсубутун туһунан дьоннор кэпсииллэр уонна буоллаҕына оттон билигин ити ол ыһыах ыспыт сирэ Үрэх Төрдө диэн сир биһиги саамай ытык сирбит буолан турар. Ол онно кини хоноон өрөөн ааһар уонна онно сылдьан ыһыаҕы тэрийбит Сыромятниковтар балаҕаннара турар күн бүгүнүгэр диэри ол музейный экспонат буолан ол сэргэлэр бааллар уонна биһиги бэйэбит оҕобут Гаврил Лазарев диэн уол сүрдээх үчүгэйдик маска кыһан Өксөкүлээх сэбэрэтин кыһан туруорбут улахан сэргэтэ турар. Ону быйыл сүрдээх улахан суумалаах грант сүүйэннэр биһи дьоммут дьону наһаа үчүгэй олох дьиҥнээх киһи кэлэн астынар, дуоһуйар, олох сахалыы тыыннаах комплекс оҥороору сылдьаллар. Онон барбыт дьон онно хайаан да сылдьыахтара, сүгүрүйэр киһи өссө элбиэҕэ диэн киһи эрэнэр. Оттон мындыр айылҕаттан үрдүк культуралаах киһи хаан тохтуутун олох ылыммат. Ол иһин Света сэтэрээтэ тиийэн истэҕинэ тоһуурга түбэһэн өлбүтүн кэннэ кыһыллар тиийэннэр дьэ киһи бөҕөтүн суорума суоллууллар, тыыннаахтыы да уматаллар. Ону истэн баран дьэ ис сүрэҕиттэн ыалдьан кини бэйэтэ сурук суруйар. Бу дойду алдьархайга түбэстэ, мин тапталлаах Өймөкөөнүм дойдута. Ол онно бу кэнники бандьыыттар хорҕойор. сирдэрэ буолуон сөп. Араас түүлээх эргиэн барыта бу манан эргийэр сирэ ол сири хааны тохтотуохха наада. Ол онно миигин ыытыҥ диэн бэйэтинэн тылланар. Миигин ол дойду дьоно сөбүлүүллэр этэ. Не на плохом счету диэн бэйэтин этинэр. Уонна мин кинилэри барыларын эмиэ билэбин. Үчүгэй дьоннор диэн дьэ оннук бэйэтин олоҕун толук толук ууруу буолар. Бу дьону быыһыыр туһугар олох тугу да кэрэйбэккэ ити 24 сыллар буоллаҕа дии уже ыарыыта биллэр, ыарыыта бэргээн иһэр, доруобуйатын да аахсыбакка дьэ ол айаҥҥа тиийэн уустук айаҥҥа турунар. Ол айаҥҥа эмиэ Николай Максимович Заболоцкай киниэхэ аргыс буолар, эмиэ уол. Ол онно чуут тоһуурга түбэһэ сыһаллар уонна били дьиҥнээх куораттыыр аартыгынан буолбакка, өссө Бүрүҥээдэнэн уонна Көмүмэ диэн сиринэн туорааннар ол тоһуурга түбэһимээрилэр ол айаннаан тиийбиттэрин туһунан сүрдээх үчүгэй ахтыы суруйан хаалларбыта. Ол ону туох одуйун отут күнүгэр тиийэн баран күнүгэр уже сийиэс тэрийэр дьоннору мунньар уонна ол түмүгэр дьэ чудунча киһи бэйэлэрэ сааларын саадахтарын барытын онно гранатаҕа тиийэ кытта баар ону барытын туттараннар Өймөкөөн сиригэр эйэ олохсуйар. Ити наһаа улахан событие, ити дьону хаан тохтуутуттан быыһааһын диэн буолар. Ол туттарбыт дьоннор 29 киһи амнистияланан турар ол сааларын биэрбит дьонтон. Ол эмиэ Кулаковскай ситиһиитэ, Кулаковскай Өймөкөөн дьонун быыһааһына диэн биһиги өйдүүбүт. Дьэ уонна оттон Кулаковскай аатын биһиги хас улуу бырааһынньык аайы улахан бырааһынньыктарга барытыгар кини аатын ааттыыбыт, анаан киниэхэ тэрийэбит. Кулаковскайдар аймахтара Ильяс Алексеевичтан саҕалаан күн бүгүҥҥү дылы көлүөнэтэ бука бары Өймөкөөҥҥө сылдьаллар. Сиэнэ уол айам Охлопков эһэтин суолун сэттэтэ хатылаатаҕа, ол түмүгүнэн кинигэ таһаарда бэйэтин сырыыларын туһунан уонна оттон бу Раиса Рясовна буоллаҕына Семчанский дневник диэн туспа кинигэ оҥорон таһааттарда. Ити эмиэ үчүгэй. Ити оҕолору иитии иитэргэ улахан киһи олоҕун уустук кэмнэрин кэпсээн интириэһин үөскэтэргэ олус үчүгэй кинигэ диэн бэйэм сыаналыыбын. Хаамай үрдүк хайабыт муус хайа эмиэ кини аатын ааттанар уонна тоол кэрэхтээх кини били туга таас остуолбата. Ол онно эмиэ дьон-сэргэ анаан баран көрөр сылдьар сирдэрэ буолан тураллар. Ханна баарый ол таас Ол остуолба? айан суолугар.